Республика синінде чайаачы ӱгренҷілернің аразында чыл сай иртірілчеткен «Чалтызахтар» марығ тӱрк пісчиинің паза культуразының кӱннеріне чарыдылча. Пик орных парыбысхан марығның сині чылдаң чылға ӧсчеткенде, таллағны иртіп аларға ой полбинча. Пу наада азах миитке читіп алған артыхтарның артыхтары Ағбандағы «Чиңіс» культура кінінде ирткен «Чалтызахтар» марығда пазох ла айдыс устарын, тимненістерін кӧзіткеннер. Тестегі кӧзідібісте наа чари тӱскен чалтызахтарнаң чағын танызарзар. Пайрамнығ марығ алнында кічіг чайаачыларны, аймах аалҷыларны фойеде Хакас хазна университедінің филология паза культуралар аразындағы палғалыс институдының ӱзінҷі курста ӱгренчеткен студенттернің «Хызыл ай» ӧмезі чатханнаң хакас кӧглерін ойнап удурлааннар. Ӧменең Хакасияның чон узы Сергей Чарков устапча. Ол кӱн культура кінінің улуғ залына чазағлығ тонанған чон толдыра чыылысхан. 12-ҷі хати пайрамни иртірілчеткен марығны Ағбандағы «Василёк» олған садының иркеҷектері асханнар. «Чылтызахтар» марығны Хакасияның ӱгредіг паза наука, национальнай паза территориальнай политика министерстволары, Катановтың адынаң Хакас хазна университеті иртірчелер. Улуғ арғам-мӧрей пасталар алнында марығның араласчыларынзар алғыстас сӧстерінең айланған Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министрі Михаил Побызаков. Сағынчам улуғ алғызым читірерге, сірер иртер аймах пасха марығларны, хазыр чарғыҷылар сірерні искеннер, кӧргеннер, иң артыхтары пӱӱн пеер килді. Кӧп тузазын пирче пос тілін пілгені. И вот мындағ марығлар иртірчені уғаа чахсы, аннаңар сағынчам пӱӱн иң артыхтары, хыйғалары, чахсы чоохтанчаңнары утсын. Паза ідӧк алғыстас сӧстерін читірген Хакасияның ӱгредіг паза наука министрінің орынҷызы Юрий Сагалаков. Ӱгретчілер, аалҷылар, мин прайзын алғыстапчам мындағ ӱлӱкӱннең. Сынап таа, пістің республикада мағат чорым кір пирді мындағ чайаачы олғаннарға чарыдылған мындағ конкурс, марығ иртче. Чарым финалда прай араласхан 350 пала. Пу чыл мағат піс кір парған пу марығға, мындағ чайаачы конкурс, интернет-проект, информационный технология ӧсче чылдаң чылға, аның кӧргебіс, андағ ниме кирібіскебіс, и пу анда чоохтаза видео, аудио, ниме хоостыра. Піс удур-тӧдір полызып, пос тілін тудып, мағат кӧдірерлер, алғыстапчам ӱгретчілерді, кем палаларды піди кӧдірчең ӱчӱн. «Чылтызахтар» марығ тӧрт номинацияҷа ирткен: иптіг чоохтанары, театральнай кӧзідіг, диктант пазары паза интернет-проекттер марии азынада иртірілгеннер. Арғам-мӧрей иптіг чоохтанары номинациядаң пасталған. Пастағы марығ араласчызы Анна Чустеева Шыра аймаандағы Тоғыр чолдағы ортымах школада 11-ҷі класста ӱгренче. Анна «Чылтызахтар» марығда ікінҷізін араласча. 2015 чылда аралазып, ол позының узын толдыразынаң кӧзіт пирерге прай кӱзін салған. Пу даа ирткен марығға Анна чахсы тимнен килтір. Ол «Алтын Арығ» алыптығ нымахтың ӱзігін ӧттіг хығырарға кӱстенген. Керим сын турчададыр. Керим сынның ӱстӱнде алты хорлығ ах айазы пар. Алты хорлығ ах айазы чарып, палаңнап турадыр. Пулуттығ чахсы кӱнде пулут урап иртчедедір. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы, пигі, алты хула сыннығ, ах сабдар аттығ арығ, сілік пиҷең арығ полған. Ададаң хада сыхханда, ӱстӱнде улуғы пар. Арығ, сіліг хыс кізі, иҷең арығ полған. Алтында кічіглері 6 частығ оол полған. 6 частығ ир чахсызы арғазына кип киспеен, аран чылаа чахсыны алтанып кӧргілеп полған. Хадарғаннаң хыс кізі санын алып чӧредір. Харағы сіліг чонына хан полып, чарғы сал турадыр. Иргі чылын иртіре, ирікпин чуртап турадырлар. Чоохтирға кирек, Шира аймаандағы ӱгренҷілер республика синінде иртірілчеткен марығларда уғаа асхынах араласчалар. Аннаңар Анна Чустееваның «Чылтызахтар» марығда араласчатханын кӧрерге уғаа чапсых полған. Анна араласхан ӱчӱн дипломнаң таныхтатхан. Анна Чустеева іҷе-пабазы ӧнетін хабас пирерге килгеннер. Уғаа хынығ пу марығ. Артектең киліп, тус асхынах полған. Че мин кӱстенгем. Кӧместіг, конечно, хабасха пас, ол позы харасча. Парча конкурстарда, хайда чӧрче. Ниме, но и Артекке чӧр килді, ӱр ниместе мына килді. Ол аны награждать полып, пістің Абаканнаң ох мында чӧр килче. Но хабасчабыс, иҷебіс, палабыс, и школада хабасчалар, чахсы ӱгретче. Хызымнаң тимненгебіс, презентация ниме идіп, хара тооза одырып. Компьютердең одырчалар. Хайди полған, ни полбаан, но хабасхабыс. Уғаа ӧріністіг, парчалары чахсы тудындырлар палалар, и сценада костюмнары чахсы. Уғаа даа кӧңнім прямо мына ӧріндірбін кӧріп. Ну, кӧрдібіс чахсы. Уғаа даа ӧріністіг кӧріп. Тадарлар чоннарында парчазы кічіҷек палалар кӧріп, оларның хайхастығ и ӧріністіг. Андағ кӧп арах піди бе, мында полҷаң ба піди чахсы полҷаң. Таштып аймаандағы Пыдырахтағы ортымах школаның 11-ҷі класстың ӱгренҷізі Есения Такаякова драматург Валентина Шулбаеваның «Сын мӱӱзі» ойындағы Азарияның чооғын уғаа чӱрексіністіг хығырған. Есения пос тілін матлама пілчеткенін чахсы кӧзіткен. Аны марығға тимнеен хакас тілі ӱгретчізі Лидия Максимовна Султрекова. Театр институдына кірерге тимненчем. Аларлар ба, пілбинчем. Чіт парбаспын мин пу чирде, ӧл парбаспын. Сынап чох пол парзам, от полып ӱделем, пӱӱр полып кӧгерем. Чалыннығ от тӱдіне, чир-чайаан, чарых чылтыс поларбын. Хубулыбызам салғахха, кӧптік салғахха. Чӱреемні, чалғыс чӱреемні ырахта халғызам. Иртенгі арчы, пастағы кӧгӱрт, олған кӱлӱнізі, таң солбаны полыбызам. Аң-хустарнаң чоохтас пілчем, парчығас піди сығырапча. Аба піди хырызынча. Плясет сал пілчем. Пістің туған-уруғы кӧп. Астай чаҷам Ленинградта чуртапча, ам килерге пасча. Каной тайым Ачинскта, Майра чаҷам Ужурда, паза пір чаҷам Хызылчарда. Кунари чаҷам Ағбанда, Асхыста парох. Сынаң, сынаң, прай аал-городтарда пістің туғаннар, таныстар. Пісті кізі ӱзӱлбинче, кичее Самсонны ӱдескебіс. Иирде Маганаң Милай килгеннер, Тайдуктың таныстары. Мага торым тирерге килтір, Милай имненерге. Ағырыбызар, Тайдук сырымны дее имнебізер. Тс, сымыңар, хорых парар, киик палазы. Абыйа, мӱӱзіҷек, хайда полғазың? Ниме иткезің? Кӧрдеер, хайхастығ кигіс, я? Пастап ол мині хорыххан, ам пызоҷах осхас чабас. Піс нанҷыларбыс, андағ ба, абыйа? Мин аны абыйа тіп адап салғам. Кӧстік азаң, абыйа. Чазыл партыр, апарах. Ам піске хорғыс чоғыл. Хазыр пӱӱрдең дее, аңҷыдаң даа ойлабызарбыс. Мин пастых полған ползам, закон сығарыбызарҷыхпын. Кииктерні атпасха. Олар андағ чыстағлар, андағ пірізі чоохтыр. Хайди оларны атарға? Ниме пол парды? Кем атхан? Кемні атыбыстылар? Киикті. Мині дее атыбызыңар! Сірер прайзыңар ма халых атчазар, хап орта, сағай тӱзіре! Чабал кӧрчем, прайзыңарны чабал кӧрчем, кізілер, ниме сірер? Ноға кізілер пас-пастарын алахтырчалар? Кӧрчелер хара, тіпчелер ах. Хомайтып сағынчалар. Есения уғаа чайаачы хызыҷах. Республика синіндегі паза чылтызахтар марығда ол пір ле хати араласпинча. Ирткен чылларда ол чиңістіг орыннарны холға кир турған. Пу ирткен арғамӧрейде ағаа тың на оң полбаан. Есения марығда араласхан ӱчӱн дипломнаң таныхтатхан. Паза ағаа хоза аның чайаачы узын алынҷа таныхтап, ағаа ӧнетін сыйых читіргеннер. Марығ араласчылары иптіг чоохтанып, пірсі-пірсінең артых устарын кӧзідерге харасханнар. Малика Салиева Валентина Татарованың «Ат хустар» кибелізін хығырған. Аны ол кӧрігҷілерге паза марығның чарғыҷыларына прай кӧңнін салып читір пирерге харасхан. Кӧк тигірде хӱстіг ханаттар хустарны ӧӧр кӧдірген. Чирде хонған хоныхтары ханаттығларны ӧріндірген. Че кинетін малтых тазыланы, чир-чайааны чара тартхан, симір уха, чӱге чачыраны, хустарның пірсі аңдарылған. Аңҷы чабысхан, мылтығын тыда, алҷазына садаспин. Ачых чайылған ӧкіс хустың сыды. Хайдазың син, хынғаным, хайда? Хара суғны хастадым, хастадым. Хада хонған таппадым, таппадым. Харах чазым хан полды, хан полды. Халых пу чонға таразын, таразын. Пирік суғны ибірдім, ибірдім. Пірге чуртааным таппадым, таппадым. Пурным суу пус полды, пус полды. Пӱкӱл пу чонға таразын, таразын. Тигір парынзар ӧрлеп, ӧрлеп. Ӧкіс чалғызаан на ол учухан. Сыдасча чох чобаана орлап, орлап. Хада хонғанын ол анда таппаан. Малика уғаа чайаачы хызыҷах. «Чылтызахтар» марығға аны ӱгретчізі Наталья Илларионовна Карамчакова тимнеен. Маликаның кӱстенгені тикке парбаан. Ол чиңісчілер санында пол парған. Минің адым Малика Салиева. Мин ӱгренчем чибіргі школада, читі класста. Пу марығда мағаа сидік полған, че мин кӱстенгем. Республикада ӱзінҷі орын, мин сағынчам, ол хомай нимес. Алғызым читірерге сағынчам Маликаға. Уғаа кӱстенҷік, уғаа хыйғаҷах, уғаа чайаачы хызыҷах. Мин сағынчам, аны кӧбізі таныпча полар. Ол и аның ӱні уғаа хайхастығ. Сарнапча уғаа, кізінің чӱрее, хайди тирге. Тибірепче? Я, тибірепче. Піс Валентина Татарованың «Ат хустар» тіп кибелісті чоохтадых. Но мин сағынчам, піс читір пиргебіс, хайди тирге, кӧрігҷілерге читір пиргебіс, чарғыҷыларға читір пиргебіс, піс сағынған сағызыбысты толдырдыбыс пӱӱн. Полған на сцена сыххан паланың соонда позыға хайдағ-да ниме алып алчазың. Полған ӱгретчі позының, хайди тирге, позының оңдайынҷа тоғынча, я, пос оңдайынҷа. И полған паланың, полған ӱгретчінің позыңа хайдағ-да тоғыс хоостыра алып алчазың. Анзы полған на сай андағ поларға кирек. Удур-тӧдір опыттаң ӱлесчебіс мындағ улуғ марығларда. Ағбандағы 24-ҷі школада тӧртінҷі класста ӱгренчеткен Азиз Боргояков прай кӧрігҷілернің хайиин тартхан полар. Азиз писатель Илья Топоевтің «Кемнің пабазы иң улуғ» чооғын айдас чоохтап пирген. Пір дее нименең чалтанмин, уғаа пос тудынып, позының чайаачы узын толдыразынаң кӧзіткен. Чох олған. Кемнің пабазы улуғ пастых полча. Минің пабам школа директоры, прай школа аның холында, хысхырча Айоска. А минің пабам ферма устағҷызы. Во, прай аал аның чооғын исче, чоохтапча Аркас. Минің пабам сині кирек полза школадаң сығара сазыбызар. Улам хысхырча Айоска. Минің пабам сірерге чайғызын осапчаң чир пирбес. Ол сулусха ырах нимес Карка апсах одырчатхан пас килген. Карка апсах оларның хысхырчатханын кӱлімзіреп ис турған. Тохтаңар, тохтаңар, палаларым! Чоохтап пиріңер дее, нимедеңер талас парча? Оолахтар чоохтап пиргеннер. Полған ла позының пабазын махтирға кӱстенген. Минің пабам школа директоры, хысхырча Айоска. А минің пабам управ, ӧкпеленче Аркас. Илкі ле сым турча, Карка апсах анаң сурыбысхан. Син, оолағым, ноға хысхырбинчазың? Аха-ха-ха-ха! Аның пабазы тракторист полча! Пір ӱннең сулапчалар Айосканаң хада Аркас. Тоғыста кірлеп тіп ызыхтығ чӧрче. Пазынаң чайхабысхан Карка апсах. Синің, Айоска, пабаң улуғ тоғыста тоғынча, школа директоры поларға оой нимес. Синің дее, Аркас, пабаң ферма устағҷызы. Аалға чоннаң хостирға кӧп сӧме кирек. Че Илкінің пабазы прайзынаң артых тоғыста тоғынча. Ноға? Хысхырысханнар Айосканаң хада Аркас. Аның пабазы часхызын хыра тартып тамах салча. Чайғызын ол тамахты улам суғлапча. Кӱскӱзін хара кӱнӧрте ол тамахты кисче. Сірер пірее кӱн хала чох чуртирҷыхсар ба? Я, хала чох сидік чуртирға. Тамах ӱскірчеткен кізі. Азисті марығға тимнеен ӱгретчізі Олеся Илларионовна Улугбашева. Пу марығға піс хайди маттап тимненгебіс, олғаннарнаң хада іҷелер полысханнар маттап. Чоохтирға кирек, марығ пӧзік-пӧзік синінде ирткен. Турыстығ палалар уғаа кӧп полған, аннаңар сидік полған сыйыхтығ орынға сығып аларға. Че андағ даа полза, кӱстенгенібіс тик парбады, сыйыхтығ орынға сығып алғабыс. Полған на марығдаң кізі позына туза ниме алча. Ідӧк марығға парчатса, палаларға чоохтапчазың. Піс парчабыс, посха туза ниме, ноо ниме дее алып аларға кирек. Хайди сценада тудынчатханнары, тонандыхтары, хайди чоохтанчатханнары, посты хайди тудынарға, аннаңар хайди тигі тик иртпинче. Позыбысха туза ниме кӧп алчабыс. Азиз Боргояков ікінҷі орында пол парған, паза ағаа хоза чайаачы оолағасты алынҷа сыйыхтарнаң таныхтааннар. Чоохтирға кирек, Олеся Илларионовна Ағбан городта иртірілчеткен марығларда Азиз Боргояковты тӧреміл араластырча. Олар чиңістіг орыннарны сыбыра холға кирчелер. Мин мында пастағызын араласчам. Кӧмес ниме, сидік арах полған. Прайзы позын чахсы кӧзіткеннер, чоохтанғаннар, ойнааннар, сарнааннар. Мағаа кӧп сыйыхтар пиргеннер, мин уғаа ӧрінгем. Чарых чылтызах Айима Боргоякова прайзының хайиин тартхан полар. Айима Катановтың адынаң национальнай гимназия-интернатта сигізінҷі В класста ӱгренче, чайаачы хызыҷах чахсы тахпахтапча. Марығға Айима пулун тағдаңар кип-чоохты матлама чоохтап паза ағаа хоза аразында тахпахтар толдырып, пастағы орында пол парған. Ам таныҷах парды пабазынзар ат сырарға. Пабазы чи тора ат пирді. Амды іҷезінең хада чоохтазып ала, пулун тағның тӧзінзер чистек теерерге парирлар. Килгенде чистек тееріп, халых парыбыстырлар. Соонаң іҷезі кӧрзе, хызы хыринда чоғыл. Андар кӧрзе, анда чоғыл. Пеер тілезе, анда ідӧк чоғыл. Іҷе кізі хахабаан позы хахап, ӱркпеен позы ӱргіп, пулун тағның тӧзіндегі хуюзар парды. Танаҷах, мындазың ма? — хысхырған іҷезі. Мындабын, — яңыланған таныҷахтың табызы. Сых, хызым, парам, — чоохтанған іҷезі. Че паза ол хуюнаң табыс истілбинібіскен. Іҷе кізі улуғ чобағда ылғап-сыхтап турадыр ол хуюның тӧзінде. Алты путтығ пулун тағ, алтын ізиң азып пирді. Ал чалғыс танаҷам анда полбазын. Кӧріп те алим. Читі путтығ пулун тағ, улуғ ізиң азып пирді. Чир чалғыс танаҷам анда полбазын. Кӧріп те алим. Анда іҷезі кинетін ол хуюның істінде ат тірселені истілген. Анаң ағаа даа хайбин, ылғап ла, сыхтап ла одырча ол хуюның тӧзінде. Анаң пазох кинетін таныҷахтың табызы истіле тӱсті. Ибіріліп нан іҷеҷең, иптіг ибіңні кӧріп, иліг хой пазынаң ах хучаны соғып, аарлығ чоны хығырыңар. Іҷе кізі позының хызының табызын ис салып, хайди ӧрін парыбысты. Че іди дее полза, ам ибзер парарға сағыныбысты. Анаң кӧрзе, ат полған чирде ат чоғыл. Аның істінде сағынча: «Э, ол хуюның істінде ат тірселені истілген нооза. Алай таныҷах хада алып алды ба?» Че іди дее полза, іҷе кізі хызы чох, ат чох, ибзер пар полбин, анда ла одырча, анда ла ылғапча. Кӧместең таныҷахтың табызы пазох истіле тӱсті. Аарлығ іҷеҷең, пар ибзер, пу хуюның ізігіне чир кірбе. Турчадың, хуюның ізігі чабылар тус читер. Мында чадып, мында ӧліп халарзың. Че ам іҷезі ибзер парыбысты. Ибзер килгенде, прай нимені позының апсаана чоохтап пирді. Ам ах хучаны соғып, прай столзар салып, таныҷахты сағып одырчалар. Анаң кӧрзелер, таныҷах паза ағаа тӧӧй хыс аттарзар мініп алып киліп одырлар оларзар ӱдіре. Ам читкенде пабазы, іҷезі тіпчелер: «Тӱзіңер, азыранып алыңар». Че таныҷах оларға нандырған: Мин пеер азыранарға килбеем, мин тоғазып ла аларға килгем. Че тӱзіңер, азыранып алыңар, пазох чоохтанар паба-іҷезі. Пабам, іҷем, минеңер чобалбаңар, минеңер сағынмаңар. Мин анда уғаа чахсы чуртапчам, хайди мында ибде чуртапчатхам. Амды мындағ стол сасылғанда, прай чонны хығырып, пай той ӱлӱкӱн идіңер. Чылтызахтар марығға Айима Боргоякованы хакас тіл ӱгретчізі Марина Михайловна Идемешева тимнеен. Ікінҷі чыл піс анаң хада уже Чылтызахтар марығда араласчабыс. Тігі чыл утханох, пу чыл тоже полуфиналда араласханда тоже чахсы позын кӧзіткен. Но мин сағынчам, мында Айиманың позының, ниме, іҷе-пабазы пирген хыйғазы, и ӱгретчізі аның полған Домна Михайловна, Нижний-Тӧӧде ӱгренчеткен, аннаңар, тоғынчатхан, аннаңар мин сағынчам, что прай пу, ниме, сылтағлар Айиманы піди чахсы чидіглерге пока улуғ нимес, но читірче, грамотность аның уғаа чахсы. Класста прайзын чахсы и диктанттар пасча. И позын тудынчатхан хоостыра тоже уғаа иптіг, позын всегда тудынча. И сағынчам, турыстығ чиңісче пістің, мин сағынчам, Айима мыннаң мындар и ещё пӧзік сидіглерге читер. Піске пу марығда прай ниме кӧңнібіске кірген, и араласчылар пу чыл кӧп полған, тігі чылнаң хада теңнестірзе. Аннаңар мин сағынчам, пістің конкурстарда чоохтан піс синесчебіс, уғаа турыстығ полғаннар араласчылар. Прайзы даа чахсы постарын кӧзіткеннер, тудынғаннар. Айима Чылтызахтар марығда пір ле хати араласпинча, сыбыра чиңістіг орыннарны холға кирче. Минің кӧңніме кірче, хайди тигі, чоохтанарға кізілер алнында, сценада турарға. Парлар идӧк пірее сидіксіністер. Ну, анда сӧстерін чахсы иди ӱгренерге, мағат чоохтанарға. Анда интонация, чтоб полған. Аннаңар мин кӱстеніп, прай чахсы ӱгреніп, мында кӧзіт пирдім позымны. Минің кӧрізімнең, піди прайзы мағат чахсы тимнентірлер. Ну, мин сағынчам, прайзы тиңе полғаннар, че марығда хаҷан даа артыхтарының артығы пар полча. Пастағы орын алып алған ӱчӱн мин уғаа ӧрінчем. Чылтызахтар марығ хызына кірібіскен. Чиңістіг орыннар ӱчӱн хазыр харбазах пар сыххан. Ікінҷі театрализованный кӧзідіг номинацияда олған садынаң пасти улуғ класстарға теере араласханнар. Кічіг чайаачылар чалтырама тимненістерін, устарын кӧзіткеннер. Аннаңар толдыразынаң килер кӧзідіглерібісті кӧріп аларзар.